¿Sabías que esta flor tan hermosa no solo adorna tu casa, sino que también es medicina natural? La bugambilia ayuda a aliviar la tos, el asma y refuerza tus defensas. Prepararla es facilísimo. Hierve 6 flores en 2 tazas de agua, cuela y endulza con miel y limón. Un té natural que calma la tos seca, suaviza la garganta, relaja y mejora tu respiración. Afloja flemas. También se utilizan para tratar infecciones y mejorar la digestión. ¿Ya la probaste?